Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Вӑрмар районӗнче 140 шӑпӑрлан валли ҫӗнӗ капмар ача сачӗ хута кайрӗ. Светлана Асамат тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Шупашкарта паллӑ сӑвӑҫ, юрӑҫ халӑха хӑйӗн пултарулӑх каҫне пухрӗ. Чӑваш спортсменӗсем яланхиллех пуринчен те ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Раҫҫейре те, Европӑра та палӑрчӗҫ. Республикӑра Земство тухтӑрӗ программӑпа 240-е яхӑн ҫамрӑк усӑ курнӑ. Анчах пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре шурӑ халатлисен йышӗ нумайланман. Терапевтсен, ҫемье тухтӑрӗсем, акушер-гинекологсем, анестезиолог-реаниматологсем, хирургсем ҫитмеҫҫӗ. Ял тӑрӑхне ытларах Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен куҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Тутар, Мари Республикинчен тата Ростовпа Кемеров облаҫӗсенчен килекенсем те пур. «Земство тухтӑрӗ» программа 3 ҫул хушшинче хӑйӗн тухӑҫлӑхне кӑтартрӗ. Ял тӑрӑхӗнчи 17% сиплекенсен тытӑмне йӗркелеме пулӑшнӑ, палӑртрӗҫ Сывлӑх сыхлав министерствинче. Специалистсене тӗллевлӗ хатӗрлеме тӑхӑр интернпа килӗшӳ тунӑ. Ҫапах та республика Пуҫлӑхӗ кашнинех тимлӗ пулма сӗнчӗ. Ятарлӑ пӗлӳ илсе специалистсем пасара тумтир сутма тухаҫҫӗ. Ун пек лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесен малтанах ҫамрӑксен ҫирӗп ӑнлав пулмалла. Малашне вӗсем чӑнах та ҫанӑ тавӑрса профессипе ӗҫлесшӗн-и? Ҫитменнине тӳлевсӗр майпа вӗренсе тухсан ку енӗпе вӑй хумасан вӗсен патшалӑха укҫа тӳлемелле. Ухтана кӑмӑллакансен юратнӑ вӑхӑчӗ пуҫланнӑ. Анчах та сунар валли уйӑрнӑ ҫӗрсене аукцион йӗркипе пайламалла. Владимир Кузяков лару-тӑрӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Конкурс тӑрӑх Самар облаҫӗнчи Драфа пӗрлешӳ Етӗрне районӗнчи Сучковӑри ҫӗрсене илме тивӗҫ. Анчах та конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне тухайсан вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлайманни куҫкӗрет, терӗ ведомство ертӳҫи. Вӑл ҫавӑн пекех Вӑрнарти ҫӗрсене те сунар валли конкурспа выляса илесшӗн. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ведомство тӗрӗс мар документсем хатӗрленӗ. Малтанах тӳлемелли укҫа виҫине палӑртман. Ҫавна пула хуть те мӗнле компани те хӑйӗн уставӗнчи пысӑк укҫа кӑтартать те ҫӗнтерет. Кайран вара лицензийӗсен пӗр уйӑхра хир сыснисемпе пӑшисене тата ытти чӗрчуна пӗтерсе ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тума пултарать. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев Владимир Кузюкова документсене йӗркене кӗртме икӗ эрне вӑхӑт пачӗ. Унсӑр пуҫне ӑна дисциплинарлӑ явап тыттарма хушрӗ. Тепӗр йӗркесӗрлӗхе Муркаш районӗнче тупса палӑртнӑ. Унта социаллӑ найм килӗшӗвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьене пурӑнма юрӑхсӑр хваттерпе тивӗҫтернӗ. Тӑваткал метрсем кашни ҫын пуҫне ҫитмеҫҫӗ. Тӑхӑршар тӑваткал метр уйӑрнӑ. Йӗрке тӑрӑх вара 12 пулмалла. Ҫавӑнпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне уншӑн выговор панӑ. Малашне йӗрке хуралӗсемпе пӗрле ку тата ытти ҫавнашкал ыйтусен вӗҫне-хӗрне тухма сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Иртнӗ эрнере регионсен хушшинче стратеги тата ӑнӑҫлӑ бизнес практики вуннӑмӗш форум иртрӗ. Унта Санкт-Петербургран 15 производство компанийӗ килсе хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, ҫитӗнӗвӗпе паллаштарнӑ. Форума хутшӑнакансем Шупашкарти элеватора тата электроаппарат заводӗнче пулса курнӑ. Пурӗ 300 эксперт пулнӑ, ҫав шутра Мускавран, Санкт-Петербургран, Самар облаҫӗнчен, Чулхуларан, Мордва Республикинчен, Тутарстанран килнисемпе пӗрлех ют ҫӗршывсенчен те пур. Кӗҫех Чӑваш Енри электротехника кластерне кӗнӗ 20 компани Мускавра иртекен 2014-мӗш Раҫҫейри электротехника сечӗсем ятарлӑ курава хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Иртнӗ канмалли кунсенче Вӑрмар районӗнче ҫӗнӗ ача пахчи хӑйӗн алӑкне уҫрӗ. Халӗ шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарассипе районта йывӑрлӑх ҫук, черет те чакнӑ. Хаваслӑ уява пӗчӗккисемпе савӑнӑҫа пайлама аслисем те пырса ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те. Вӗсене малашне пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара арҫын ачасемпе хӗр ачасем ҫӗнӗ теттесене тӗпчеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ. Ҫак ушкӑн пӗр эрне каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ-ха. Ҫапах та ачасем вара кунта хӑйсене килти пекех туяҫҫӗ. Ача сачӗ уҫӑласса районта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Татьяна Андреева кунта Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнчен кашни кунах килет. Ача пахчине вӑл икӗ ывӑлне тата кӗҫӗн хӗрне илсе килнӗ. Питӗ лайӑх садикре кунта ӑшӑ, теплый пол. Питӗ лайӑх мана килӗшнӗ, ачасене те килӗшнӗ. Первый раз макӑрмарӗҫ, хӑрамарӗҫ, малтан хӑраш пулчӗ шутларӑм, вӗсем питӗ лайӑх унта. Ҫак капмар та илемлӗ ача садне пурӗ 140 ытла ача ҫӳрӗ. Халӗ Вӑрмар районӗнче ҫулталӑк ҫурӑран аслӑрах ачасене садике вырнаҫтарас ыйтупа ҫивӗч ӗҫлеҫҫӗ. Тата тепӗр 31 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пӗр-пӗрне юратса туслӑ пурӑнма вӗренччӗр. Тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх мар япаласемпе ан ҫыхланччӑр, хӑйсене юратса, лайӑх вӗренсе, лайӑх пурнӑҫра пурӑнса Раҫҫей Федерацине кирлӗ граждансем пуласса эпӗ шанса тӑратӑп. Паянхи ҫак ача-пӑча садикне уҫнӑ ятпа сире саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫӗнӗ ача пахчи хута кайсан вӑтӑра яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Воспитательсенчен чылайӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем пурте Шупашкарти аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухнӑ ӑста специалистсем. Пирӗн коллектив пӗтӗм ҫамрӑксенчен 12 ҫамрӑк воспитатель пирӗн, учитель-логопед, педагог-психолог, музыкант-руководитель, инструктор, физический культура енӗпе те пур пирӗн. Кадрсем пирӗн пурте ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденипе паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ подрядчиксен ӗҫне те хакларӗ. Стенасене мӗнле сӑрланӑ? Урайне паха материалтан тунӑ-и? Пӳлӗмсене электричество перекетлекен приборсем вырнаҫтарнӑ-и? Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупӑнмарӗҫ. Ун хыҫҫӑн хисеплӗ хӑнасем спортзала та кӗрсе курчӗҫ. Депутатсем парнесӗр килмен. Ҫӗнӗ йышши спорт инвентарӗ туянма ача пахчине сертификат пачӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ача садӗнчи черетсем сисӗнмеллех чакмалла. Раштав уйӑхӗнчен ҫеҫ Чӑваш Енре тата тепӗр 11 ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Елчӗкре Михаил Игнатьев патшалӑх влаҫ органӗсен муниципалитет ертӳҫисене пухса канашлу ирттерчӗ. Унта кӑҫал пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗле малашлӑхри тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Республикӑн 2015 ҫулхи тата ҫитес икӗ ҫуллӑх бюджетне йышӑннӑ. Вӑл яланхиллех социаллӑ ыйтусене татса пама тӗллевлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ влаҫ органӗсен тухӑҫлӑ ӗҫне палӑртрӗ. Ҫакна халӑх та асӑрхать, терӗ Михаил Игнатьев. Канашлура Чӑвашра кӑларнӑ продукци лавкка сентрисем ҫинче ытларах пулмалли пирки калаҫрӗҫ. Ку енӗпе потребкоопераци лайӑх ӗҫлет. Малта Хӗрлӗ Чутайсемпе Канашсем пыраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене Улатӑрсемпе Пӑрачкавсем пурне те тӳлевсӗр ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвас тӗллевсем кӑҫал еплерех пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн оперативлӑ штабӗ хӑйӗн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Оперативлӑ штабӑн пӗтӗмлетӳ ларӑвне Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Софронов генерал-майор ертсе пычӗ. Лару ӗҫне республика правительствин премьерӗ Иван Моторин тата вӑй ведомствисен ытти ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн планӗпе килӗшӳллӗн пысӑк масштаблӑ икӗ вӗренӳ ирттернӗ. Ҫав операцисенче тивӗҫлӗ службӑсем хӑрушлӑх сиксе тухсан вӗсем еплерех ӗҫлеме пултарнине тӗрӗсленӗ. Оперативлӑ штаб кӑҫал ҫавӑн пекех терактсем пуласран ятарлӑ ӗҫсем туса ирттернӗ. Обществӑпа политика тата спорт енӗпе йӗркеленӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ. Ҫитес ҫулта патшалӑха терроризм хӑрушлӑхӗнчен упрас тӗлӗшпе ҫине тӑрса тӑрӑшӗҫ. Игорь Поручиков, Республика. Эсир хӑвӑр ӗҫӗрпе республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хыватӑр. Сӑмахпа мар, ӗҫпе хӑвӑра кӑтартатӑр, терӗ парти хастарӗсене хавхалантарса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн черетлӗ форумӗнче. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫулталӑкра туса ирттернӗ ӗҫ-хӗле яланхиллех хӑйӗн менелникӗ умӗн черетлӗ конференцире пӗтӗмлетет. Калас пулать, республика ҫулталӑка аптрамасть вӗҫлет. Михаил Игнатьев ӗҫ тӑвакан пирӗн влаҫ Тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен кӑҫал Чӑваш Ен 85 регион хушшинче 14-мӗш вырӑна тухнине пӗлтерчӗ. Раҫҫей правительстви панӑ 165 миллионлӑх премие вара Шупашкарта ҫӗнӗ ача сачӗ тума янӑ. Тин кӑна Чӑваш правительстви ӗҫ ветеранӗ ята илме тивӗҫлисен йышне ӳстерме май тупнӑ. Ӑна илмелли ӗҫ стажне икӗ ҫул ҫурӑ чакарнӑ. Михаил Васильевич Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсене малашне те чӑваш халӑхӗшӗн ырми-канми ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫитес ҫул суйлав ҫулӗ. Юлашки 14 ҫулта пирвайхи хут чӑваш халӑхӗ республика пуҫлӑхне тӳрремӗнех суйлама пултарать. Тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тилхепине те тивӗҫлӗ ҫынсене шанса памалла-ҫке. Ҫакӑ тата партин малашнехи ытти ӗҫ-хӗлне те конференцире тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ, тивӗҫлӗ йышӑнусем турӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Спортпа туслӑ ҫын, паллах, сывлӑхпа та ҫирӗп чунпа та пуян. Ҫак чӑнлӑха тахҫанах республикӑри патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем ӑша хывнӑ. Вӗсем 13-мӗш хут иртекен спартакиадӑн финал ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнчӗҫ. Елчӗк районӗнчи Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче патшалӑх влаҫ органӗсенче хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансем спортӑн тӑватӑ енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ыттисене те спортпа туслӑ пулма хӑйсен тӗслӗхӗпе илӗртеҫҫӗ. Ҫын спортпа туслӑ-тӑк-и, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ҫиет-тӗк-и, вӑл яланах хӑйне лайӑх туять. Унӑн кӑмӑл-туйӑм те лайӑх, юнӗ те лайӑх чупать, чӗри те лайӑх ӗҫлетет. Вӑл хӑйне юратма пуҫлать, юлташсене юратма пуҫлать. Ҫак юратуран, ҫак спорт ӑмӑртӑвӗсенчен ҫыннӑн ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Вот чи-чи тӗп тӗллев. Пире курсан те ҫамрӑксем те явӑҫаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра спорта явӑҫнипе ытти регионсемпе танлаштарсассӑн питӗ лайӑх кӑтартусем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ пурне те хыҫа хӑварса шывра хӑвӑрт ишессипе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Дартс выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба волейбол вӑййи выляса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Чулхуларан Чӑваш Ен армспорт команди пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑнчӗҫ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионатӗнче кӑҫал медальсемшӗн тӑхӑр регионти 300 ытла атлет кӗрешнӗ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командине пирӗн районсемпе хуласен алӑ вӑйӗпе кӗрешекен чи вӑйлӑ спортсменӗсем кӗнӗ. Медальсене тӑватӑ ӳсӗмри ҫамрӑксен хушшинче выляттарнӑ. Пирӗннисем Чулхулари ӑмӑртусенче хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ. Пухмачра вунултӑ медаль. Пӗтӗмӗшле чӑваш армрестлерӗсем тӑватӑ ылтӑн, ҫичӗ кӗмӗл, пилӗк бронза ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ чемпионсен йышӗнче Анна Гаврилова, Юлия Долгова, Мария Ерзукова тата Ильяс Якупов. Атӑлҫи чемпионатӗнче палӑрнӑ армрестлерсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче ирттерекен Раҫҫей чемпионатне суйласа илӗҫ. Игорь Поручиков, Республика. Чӑваш Ен спортсменкисем Кипртан тӗнчене кисретсе таврӑнчӗҫ. Ирина Баймулкина, Наталья Хлёскина йывӑр атлетсем Европӑри юниорсемпе тупӑшса ылтӑн медальсем илсе килнӗ. Вӗсем Чӑваш Ене паян ҫеҫ ҫитрӗҫ. Хӗрсем малтанах пӗрремӗш вырӑна тухма палӑртнӑ пулнӑ. Вӗсен тренерӗ Геннадий Ильин та спортсменкӑсене мала тухма хавхалантарнӑ. Хӗрсем ултӑ хутчен штанга йӑтма тухнӑ. Вӗсем кашниех виҫшер ылтӑн медаль илнӗ. Наталья Хлёсткина 108, 137 килограммшар йӑтса Европа рекордне ҫӗнетнӗ. Шупашкарта иртекен черетлӗ опера фестивальне халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе илчӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ саслӑ юрӑҫсем пире эрнелӗхе опереттӑсен серепине тыткӑнларӗҫ. Сиссе те ӗлкӗреймерӗмӗр, асамлӑ вӑхӑт иртсе кайрӗ. Ӗнер Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче фестиваль хӑйӗн алӑкӗсене хупрӗ. Пуччини, Верди, Гуно, Чайковский, Бородин ҫак хушаматсем пӗтӗм тӗнчипе янӑраҫҫӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ тӗнчипе питӗ туслӑ пулмасан та пиртен кашниех пӗрер опера темине астуса илме пултарать. Калӑпӑр, Аида е Акӑшсен кӳлли увертюрӑсен пӗрремӗш юхӑмӗсене илтсенех паллӑ нотӑсене илтетпӗр. Ыттисем, оперӑпа питӗ туслисем, Артем Голубев, Ирина Долженко, Сергей Алексашкин, Владимир Редькин юрӑҫсене сассисенчен уйӑрма пултараҫҫӗ. Мариински пысӑк театртан тата Немирович Данченкопа Станиславский ячӗллӗ Мускаври музыка театрӗнчен килнӗ солистсем тахҫанах чӑвашсен кӑмӑлӗсене кайнӑччӗ. Кунӗхинче вӗсемпе пӗрле Китайри тата Хорватинчи чи паллӑ опера ӑстисем хӑйсен сассисене шыв юххи пек шӑрантарчӗҫ. Кулянмалли ҫук, пирӗн Чӑваш оперӑпа балет театрӗн солисчӗсем те хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартрӗҫ. Куракансенчен нумайӑшне, паллах, хамӑр артистсем кӑмӑллесе кайнӑ. Вӗсем Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври паллӑ опера ӑстисемпе пӗр тан пулчӗҫ. Чӑваш опера юрӑҫисем вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫакӑн евӗр фестивальсене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ ӳссе пынине кашни куракан ҫирӗплетме пултарать. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки, чӑваш халӑх артистки Мария Еланова, Пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗсем Андрей Николаев, Татьяна. Елена Прыченкова тата Сергей Кузнецов. Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Ольга Вильдяевӑпа Дмитрий Сорокин сцена ҫинче хӑйсен кӗмӗл сассисемпе тавралӑха илемлӗх сарчӗҫ. Опера фестивалӗ хупӑнчӗ пулсан та ҫак артистсем республикӑри куракансене яланах хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.